Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bá beggún? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom así. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Butidongor mazé Rohingya koum ókkolore Mog bagiye sai sai dóri lizar goi, ítara honfarattú honfarattú lizar. Ar Arkanor bútore Mog bagiye hodún zulum gorédde ar Rohingya ókkolore górbari sára banai arekbar tarár militari gólibolla bolazuri gorédde ar kemor mazé ódde Rohingya koumor uore zulum ódde hínor babote hoiyum buli acá gorír. Ehá ziín Butidong asé, Butidongor mazé terrorist Mog bagiye asé dé hítarar torfóttun hás gorí Butidongot úsong gorédde Thueng Wei hoóde ítar torfóttun úsong gorí Butidongor 5 lombor yekkuwa ziyán niki asé, híyanottún Rohingyar morotfuain 85 zon foijjonto dóri loigiyé goi, ar ziyán niki Seiye Biya buli hoi fara asé, yíanottún 135 zon, ziyán niki Yongchong asé, yíanottún 95 zon, ar ziyán Tom Bazar asé, Tom Bazarottún 40 zon foijjonto ARSAr loi taalukat asé, ARSAre information dos, ar kessúre military loi taalukat asé, military training dito goille Mogor gór ókkol furai dito giyé, Mogor cisbis ókkol lut goijjé, eén hoiyóre endilla elzam loiyóre Mog bagiye edún Rohingyar nojuwan, bura manúic ar hoicca manúic dóriyóre loigiyé goi buli hoiyóre hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar e hóbor iínore luwaibólla buliyóre Mog bagi ziín asé hítara Butidongot besára óigiyé goi dé Rohingya híinore zaga híyanor mazé endilla family só baár mikká zai no fare fán sairó dhagottú giddi dóri táikke, ar átor mobail ziín asé iínore hariyóre lofélaiyé, aró baade ziín niki network fade zaga ókkol asé iínor mazé yó héndilla zai honó mikká ham gorí no fare fán héçe fara ókkol bec gorí diyé, ar héndilla rasta híinot zade, rasta híinor mazé main bum ókkol garaiyé, ar héndilla honíkka zaiyóre network no fa fán, ziín network jammer ókkol asé, iínore héndilla lagaiyé buli hoiyóre yó hóbor ókkol mutabek zana zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyóre ei information iín duniyar mazé no féle fán, tará udún óiya no óiya nathok ókkol gorí pablikor hañsé, duniyar hañsé héndilla golot information ókkol modot gorér buli hoiyóre dahár. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón Butidongor mazé asé, hítarar hotá mutabek ziín niki tará táki, héçe tákibolla ar háibolla becá-becí muckil ói zargói. Ar ziín niki gór ókkol asé, iínore yó báñgi súri félaiyé, ar kessú hái dai no fariyóre héndilla uácca tiracca becá-becí hálot hóraf ói zargói. Ar ziín niki Thueng Naingor order mutabek Butidongor Alfa zibá niki 2 asé, híbar zimmadar Thueng Wei buli hoiyóre asé, híte Rohingya ókkolore beca diyaré héndilla hefazot goijjé buli hoi, héndilla video ókkol duniyar muntu 27 tarikka bair gorédde héndilla yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítararé héndilla hefazot goijjé buli hoi, modot gorér buli hoiyóre guli dóri, héndilla domki ókkol diyóre borabor gorí lekí diyé dé héndilla mutabek hoó zar. Ar ziín niki ehón Rohingya ókkol asé, hítara honó ekkán abas boyan di no faillé yó, kessú kessú héndilla mouka faiyóre, dáiyóre, mura farai, honó dilla Mongdur héçake aiccé, ar Mongdur héçake aái baade, ziín niki tarár uore Mog bagiye zulum gorér, iínor babote furafur detail or sáte héndilla duniyare ar Rohingyar media ókkolore zanadde yíanore yó dahá zar. Ar ziín niki Butidongor mazé gór sára, bari sára ói giyé goi, e Ruáingga híinor ziín guragara fuain asé, ar dhoóñr manúic, burá manúic ókkol asé, itarattún héndilla muúsomi biyaram uggúa fori giyói, zibáre niki galamani biyaram hoó, ibá zoriya becá-becí Ruáingga ókkol moredde yiánoré hóbor faa giyé. Ar héndilla becadiya moredde tará híin thaimor uore dabai ocúd gorí nofarer, ar héndilla thaimor uore hána hái nofarer, iínor zoriya ór buli hoiyóre hoiyé, ziyán niki Poiyunlé buli hoiyóre Ruáingga fara asé, yiánor mazé galamani zoriya 16 zon foijjonto Ruáingga mori giyé hoódde yiánoré hóbor faa giyé. Ar ziyán niki Waya Cuen buli hoiyóre fara asé, yiánottúno fañs zon Ruáingga héndilla galamani zoriya mori giyé goi buli hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar cúde bana uggúa galamanir dabai 4500 thiañr dóre Mog bagiye beser. Ar ziín niki dhaktarhánar ar dabai duanor dabai ocúd ókkol asé, iín beggílinoré Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Ar híinoré héndilla zeddúr mone hoó héddúr dam loiyóre beser. Ar hédun thiañ loi kinti Ruáingga ókkolottún mockil ói zargói de, kiyólla hoilé tarár ehón gór bari nái, cisbis ziín asé híino furai di félaiyé. Ar ziín niki thiañ foicá cúna cádi accíl de iíno Mog bagiye hári loi félaiyé. Ar híanor zoriya Ruáingga koum híin uácca tirácca ehón becá-becí morer, ar biyaramor zoriya yó morer, ar kessú hái dei nofariyóre héndilla lacor dóil mikká ma norom ói zargói buli hoiyóre yó héndilla Butidongottún Ruáingga ókkolé hoódde yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Mongdúre furafur kobza goríbolla buliyóre héndilla ziyán niki Mongdúr dóine Andangor gáñthi asé yiánoré yó kobza goríbolla ziyán Zeribom buli hoiyóre asé, híanottú dá híanor dháku-dhúke mura ókkol asé dé héttun Mongdúr héçake 2500 foijjonto Mog bagi toitta faraiyóre ate hañsé asé dé ziín niki fara ókkol asé, iínottún Mog bagi híinoré hána fina ókkol diya forer buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla dui dinor bútore Mog bagiye ziyán niki Nemekú asé, yiánor mazé hámla goríbo hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla Mongdúre yó zoldittú zoldi kobza goríbo buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ziín niki kraim ókkol goijjé, iínoré nógoré buli hoiyóre inkar ókkol gorédde híanoré dahá zar. Ar ziín niki Bangladecór kemor mazé asé, héçe bútore ehón becá-becí kraim ókkol soledde híanolla buliyóre hás gorí UNHCR torfóttun becá-becí sintat asé buli hoiyé. Ar zibá niki UNICEF asé, ibár torfóttuno sintat mazé asé, kiyólla hoilé din bodin zen taráre bolazuri Mogor átot mazé bisibolla, militari átot bisibolla buliyóre bolazuri gorí, dahañti goríyóre lizar gorí de iínot abas tuler ar juab der, endilla mili zuliyóre juab der de hítararé ziín ARSOr geng ókkol asé, itarar torfóttun zai zaiyóre din bodin APBn fulicor fúañti edda hámla ókkol gorédde héçe. Héndilla becá-becí Ruáingga ókkol moijjé, becá-becí Ruáingga ókkol zohóm óiye, ar híanor zoriya Ruáingga koumor hálot kemor mazé becá-becí hálot hóraf ói zargói de híanor mazé UN or torfóttun becá-becí sintat asé. Ar duniyaiye becadiya zani fare de honnán, ziín niki ARSO hoóde kemor mazé manúic mare de fathi buli hoiyóre duniyar mazé mochúr óiye de, zibá niki ARSO fathi hoó, ibár torfóttun héndilla nizoré saport nogorédde óite gile, bolazuri saport goráibolla átiyaror bol loiyóre Bormát nizaibolla kucíc gorédde híinoré rukónnan zoruri buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar. Ar zibá niki Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Khan asé, ibá yó ódode Bangladecór ziyán niki kemp 19 asé, yiánor mazé sófor goijjé de yiánoré dahá giyé. Ar sófor gorónor baade endilla kempor hálot ókkol saiyé, ar kempor mazé endilla bidecór átiyar dóre de fathir endilla bolbala bicí óibar endilla andecá asé buli hoiyé. Ar ehón kempor mazé soledde hálot híin, ziín niki endilla guli solasoli gorér, iín hone gorédde iínor babote sáik gorí zar buli hoi Bangladecór Home Ministeror torfóttun hoódde yiánoré dahá za. Ar Home Ministeror ziín néki fulic asé, iíne fúañti fúañti gorédde iínoré midiyaye súalo nógoré, ar éndilla ubár torfóttun juafó nóde, ar ziín néki APBn fulic asé, hítara becá-becí Ruáingga koumoré dine raite gúm nozaiyóre héfazot goríbolla kucíc gorér buli hoiyóre gorédde híinor ulda goríyoré hoódde yiánoré yó dahá zar. Aró éndilla duniyar torfóttun hoódde ek thaimor mazé Ruáingga ókkolé zulúm háiye dé héçe Bangladecí ziín host community asé, ítara sára diyé, ehón hítara thiañlla buliyóre sára di, daré diyé, ebbar bát diyé, bát diyé dé hítare arbar baijja baijja bát híinor dhabol goríyoré usol gorér buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítararé Bangladecór kemottún biser de biser. Éndilla yiántu hoddinor mazé 30 zon foijjonto Mog bagiré, ziín ARSO ókkol asé, hítara manúic ókkol diyé dé hítararé military council loi larái gorédde héçe front lineor mazé rakí, héndilla Mog bagiye fizottún guli mariyóre militaryye maijje buli hoi, héndilla 28 zon foijjonto mari félaiyé hoódde, héndilla dui zon baiccé dé íinor torfóttun uggúa video social mediar mazé bair goijjé dé, yiánoré dahá zar, kintu yián hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yiánoré añárar torfóttun confirm gorí nofarí. Ar héndilla Mog bagi ziín asé hítara Mongdor uttore, hás goríyoré ziín Ruáinggar fara Danu Pungji ziyán néki asé, híyanor dá Penda Pen ziín néki Ruáinggar fara asé, híinor mazé nojuwan fuain ókkol ar burá manúic ókkol ziín néki farar mazé asé, hítararé bola zuri zuri dóri dóriyoré héndilla Mog bagir héçe larái goríbolla, training dibolla, bát rañdibolla, tarár hédmot goríbolla, héndilla lizaibolla kucíc gorér. Ar ziín néki farar OCM ókkol, farar zimmadar ókkol asé, hítara yó Mog bagir uzu óiyoré farailla ókkolor hotár edda nofúniyoré bola zuri dómki di diyoré héndilla Ruáingga ókkoloré Mog bagir átor mazé gosái der hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín néki Mog bagi ókkol asé, hítara hoódde tuáñra añára Arkan azad gorí félair, híinor mazé tuáñrattún añára sáñti diya foribó, añáre manúic diya foribó, ar mikkáttun añáre modot gorá foribó, nogoródde ói gilé tuáñra fara iín sáriyoré dógoi, Bangladecór Bangali ókkol tuáñra Bangladecót zogói, ar héndilla tákito mone hoódde ói gilé noóile añárar gulir nicána boniba, eén hoiyóre yó ziín Mog bagi ókkol asé, hítara dómki ókkol di diyoré zargói, ar híinor zoriya Ruáingga ókkol becá bicí dhorar. Ar dhákottú ziín néki military council asé, ítara yó farar mazé dómki ókkol dergái de, tuáñra Mog bagir loi nomiliyó, Mog bagir loi milódde ói gilé héndilla tuáñraré kanun mutabek action luwa zaibó, ar tuáñraré ziín néki kanun mutabek sáza iínoré diya zaibó, ar Mog bagi dekódde ói gilé tuáñrattún añáre information diya foribó, héndilla héndilla duní dhákottún Ruáingga koumoré zulúm ottasari ókkol gorédde yiánoré yó Mongduttún kessú Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanai. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.